room si dolo. Ilitum alun alam along anong kachethangklang Karbi akhei atum angbong lun lam hirjir punoi, prekjam prekjam ason punoi, lutun kabuche atum pen chenglok hirbang, hirbangpi atum an sitame tam hidi aphan keparno pon do, lapen tam hidi ilitum Karbi akhei aphan isi kaike sitame katengne ponpe pin lapen kaike sitame itum lun lam along tame tam hidi alam jongsi itum parno ne pulo tangte plengple dan nang ason. Si pini labangso tam hidi alongsi neli dolo. Tam hidi kachinine abang ke baduta ave, ilitum Karbi akhei ke. Si pini tam hidi athe lapen arong ketheklong lapen kachini atum ke ake-ong pi dolo, athema ilitum ke kaike sitame amen kachethanlo, seta pini nanglitum aphan tam hidi pu chinine pin, theklongle pin atum aphansi neli labangso video pen ajok nanglitum along vanglo. Si tam hidi ante ilitum chinine atum aphan neli paklanglo, tam hidi ke lahenlo, arikang tam hidi ke, lapen la tam hidi arikang lo, lapu-an sitame tam hidi lo lapen athe lo, la athe lo. Athe ta chumi, kecho ke sitame thang test ave lahenlo, tam hidi athe lo, non la neli odong helo. Test koson ane choma sinang, neli choma to. Menphrupik, menphrujin. Athe ke lapen lapu a-side nan abang ke arlo ke etjet. Nanglitum lang pametha. Etjetji. Lapen kedok lone, kethor lone ne non chomat pon. Doklui. Kedokpik ta kali, lapen kedokde ta kali, doklui. Lapen acho ke athak sabo bonli dan vet. Pen amuji the munak. Tam hidi athe lahenlo, labang ke kemen lo, lapen akevai ta lapu dolang, la langtha. Abutung kelang meso kali, la tam hidi athe lo. Nanglitum apongre pongrai lapen hemkom hemrai ta do-oji. Tam hidi lahenlo, kachinine atum ake-ong pi dolang sitame kepachini thu le thotlo. Athe lo lahenlo, pen la arong lo, details arong lo, la arvo lapen athe lapu do-etlo. Si ilitum Karbi alun alam along mate ilitum akhei aphan tam hidi la-an anong nam kejume lapen la-an anong kachethang. Pini ilitum ahemkom hemrai along nampi namdur kevir bom pen ajok. Tam hidi ta morne si ilitum Karbi akhei, Karbi alam lun along tam hidi pu amen kachethan pen apar ke ilitum along pen nangvirdundeji ma, kaprekjam prekjam prekjam athengpi thengphrang le ilitum along pen nangvirdunde ason athak. Si komane thengpi thengphrang karchethek, ke karchethek atum hem tame arche tame, arong kethe tang tema, sitame arikang dinglen tame tema, sitame ke karche atum aphan ke thang akesung ave pu henlo, akrap thon ta pajirdet tame, lapen a-decoration kopima ilitum ining kehang kevi laso ateng sitame nangjirdun thek lapen nangdodun thek, nahok le e chok var chok aling sitame kereng thek athengpi lo lahenlo, tam hidi lo. Non nangphar kejut-etlo, non la pangpharji dokdoklo, si la athe lo apor lo pusi non pini nanglitum aphan neli tam hidi kachinine pinlang atum aphan athe lapen a-taste koson ma neli nanglitum aphan nangchomat linlo. Nanglitum sitame chiniji tam hidi cho kechome sitame dokloi cho thamasi athai ave, athai sabo bonli ran chot acho ke 99% ke amu lo, lapen 1% ke acho lo. Pen athak ahu dolo, lahenlo. Athe ta nanglitum lang pametha, neli nanglitum aphan paklang pame pamo. A-photo along nanglitum langnoi. Si ante tam hidi ke lahenlo. Pule pini itum kadokave pini a-video pen ajok la-an le itum chethan cholonang. Kadokave sitame dome thakme lapen mo kaprek a-video pen le puthot itum chetong thunang.